Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba lɛri ba kä liŋ kä Nuer Online TV. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 12 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca la lo̱o̱n ɛn ɛ tëëkɛ cuäär ti ci mac rɛc kiɛ nɛy ti la rɛc la kɛn ka kɔk, ca la dɔ̱ ci kɛn kɛn lɛ kɛ ban lɛr ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nasin kɔ̱kiɛn kɛ wä bi lɛr tin kɔn tin ba nöŋ kɛ ɛ Nuer Online TV bikɛ cua mal a jɛ kɛ. Cu jɛ pɛr wee jɛn wä bi subscribe. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ ca la dɔ̱ tëëkɛ cuäär ti ci nɛy ti la rɛc wiaa kɔk kiɛ la kɛ rɛc ɛ kɔk bi kɛn kulɛ kɔk, ci kɛn kɛ näk. Ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ca la dɔ̱ kɛn itin kɔn nakä naath kɛn gua̱a̱th dan ci nɛy tɔ ci kɔk kɔk rɛy thi̱n kolɛ la lunydiɛn jɔk jɛn gua̱a̱th dan bi kɛn kɛ bi pɛth dee duɔ̱ɔ̱p thi̱n. Ɛn nɛy tin kɔn in guic kɛ ɣöö näk naath kɛ ji̱ dhuaar in cual kɛ Luanjaŋ community. Canɛ ruac mi caŋ kɛ kui̱ Ramadan la kuäär duël gɔ̱rkä. Ciɛ lat ɛn ɣöö i̱ ca jɛ gɔ̱a̱r warɛga nɛy tin kɔn tin cual kɛ Luanjaŋ community kä Ja̱a̱ŋ kiɛ kä Diŋkani ɛn ɣöö jɛn i̱ go̱r kɛ ɣöö ba jɛ näk ɛ nɛy ti. Luanjaŋ community kɛ nɛy tin kɔn te kä Tonj East County rɛy wec kä Warrap State, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn kɛ riɛk ɛ dan ca guic ɛn ɣöö ci tuɔɔk ɛ wa kɛ nɛy tin kɔn tin tekɛ tet kä ɣöö ba nɛy tin kɔn tin kɔakɛ rɛc kiɛ ji̱ nyɛ gath kä tɔ̱tɔ̱ ni bi kɛn kɛ näk ɛ jɛ ruac dan ca lat. Ca lat ɣöö ciɛ jɛn cäŋ nhiam kä ɣöö ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kɛ pɛth dee duɔ̱mni. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti̱ti̱ ɛ wala ka pa̱th kɛn ciaŋ kɛ ɣöö gua̱a̱th mi ci cuäär cikɛ mat thi̱n. Jɛ lɛ dan ilɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱r jɛn ɣöö jɛn bia nyuak na kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal ban lɛn jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. Bye bye.